nabi sane kepineh kangkat yane dados titiang apinunas durusang dadosang pengandika gumanti raris titiang tata sauninge punika aji ya. Bane swarya riwau mandeg sekadiasa punika daging atur nidiah tantri ne mangken nyawes dane patih bande swarya kelintang sedih penyawis nyane jane dia penyawis dane patih utuh ne kecening diah tantri okan aji sane sangat sayang aji ya. Yen pradene jani anake buku aji nepukin ane madan pejalan jening jalan aji munggah sedo naji keplenganane jani jening nepukin ane madan pejalane totonan pangside aji mati ane jani jening adena aji nandangane madan duh kita apa puaran aji nu itu meh-mehan adenan suku aji ngemasin mati jening kayun aji yogati dan penah waluyannya sinabeng deneng diu
Jak pedang dadat jeneng bingung anak ibu ku Aji. Tiben pikobet mabuat Raso-raso yang Banaji sing sido Banaji natakin kuit bos keliwat gede kewah ane tepukin Banaji ya sawiren jani ne kecening tantri okan Aji idewo pengpedas idewo nawa ada buat unduk Aji ne ane jani cening dosing nyidang ane dadi sebut Ajine pangidewo pedas nawang cening sawireh sing sido Banaji buen nampo nyun sapelwir penguduh ido anake agung aneng ranaya ngaji tuare jenyidayang cening sawireh titah ido anake agung Sang Prabu Aeswaryo Dalo dahating berat raso yang Banaji ya Haji apang seragina berate dijo pangidewo nawang ado kebuat Aji tenenan dadi pengabeh idone pangsido nyen Aji sewai-wai to keto jening manut kapening titah ido Sang Prabu maketedung jagat petaline pangsuwai-wai Aji sido ngaturang anak bajang ring puriana ane jegeg lia satu ayu
Ke bajang sanes saratang ide Sang Prabu. Dua anak bajang pamisi maimbuh jeget kedo cening. Kanggen rabi anak bajang jeget ane aturang ngaji kepurian gumanti lantas keanggen rabi keanggen selir oleh ide Sang Prabu cening.